Pessoal, N kre ben faze un abordajen muitu inpurtanti sobri kel prublema ki sta na Facebook sobri Misi di Kabu Verdi 2025 ki ba riprizentadu pa un kabuverdiana ki ta rizidi na Fransa ki tudu mundu sa ta kritika txeu algen ka sa gosta mas nu ten ki ben analiza es kiston li profundu diáspora kabuverdiana é Kabu Verdi ok djentis N kre pa nhos tudu konpartilha es vídiu purki nu tene un prublema ki é gravi ki é un prublema di identidadi kabuverdianu é un povu nu ka ten identidadi dja nu perdi identidadi ki digu nu tinha identidadi ma gosi nu ka tene identidadi Purki ten kel kabuverdianu ki nu ta atxa pamodi nos é kabuverdianu, kel otu algen tanben ki se sangi é di Kabu Verdi tanbe, anos é más kabuverdianu ki es. É ka si nau. É ka, é ka ben asi nau. Ami nha fidju nase na Mérka, má se mai é badia, ami é di mai. El nase li na Mérka. El é kabuverdianu ô é ka kabuverdianu? Nu, nu, nu faze-l na Kabu Verdi, nen pari-l na Mérka. Má djentis, ben papia un kuzinha sobri kel koiza di misi li, purki é, é un prubléma di identidadi ki nu tene, ki nu ka sa konsigi rezolve es prubléma li. Purki kabuverdianu ka ten algen 100 pur sentu, ka ten kel otu 50 pur sentu. Tudu kel-li é pulítikas mal inplimentadu, é psiko-sosio-pulítika kultural kabuverdiana sa mal inplimentadu. Ok, gentis? N ta ben splika nhos na undi ki sta prublema, ok? Tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, xa-m konpartilha primeru, pa tudu algen ten asesu, ok? Nhos konpartilha. Nu ben fala un poku sobri kel minina. ki ki ba representa Kabu Verdi internasionalmenti i txeu kabuverdianu sta xatiadu. Abo kriolu bo kriolu é konplikadu jentis. Ma mi sa ta ben faze vídiu li é un vídiu di sklarisimentu pa N poi nhos lánpida na kabesa. Pamodi kriolu ki sta na Facebook Txeu algen sa ta ben Facebook pa ben poi algen inda más dodu. Kel-li ki Facebook ten di kriolu. Facebook pa konfuzon. Anos en vez di nu rizolve prubléma pa nu ka ten konfuzon, anos nu ta kria prubléma pa ten konfuzon. Nton, djentis, pur isu ki N sta li ta ben papia ku nhos tudu. Nhos ba ta konpartilha. N sta so ta konpartilha manenti, djentis. Nhos ba ta konpartilha pamodi N sta konpartilha manenti, djentis. Nhos konpartilha pa tudu algen ten asesu. Purki vídius di Vós di Povu é Vós di Povu é muitu inpurtanti purki é kel-li é ka nuvéla. Nu ka sta na nuvela nau, nu ka sta na filmi nau. No nu ta fala koiza ku kontiudu, ok? Gentis, N tene uns 6 mensajens ki es manda-m sobri kel minina li. Ka sin? Ma N ka sa ta bai fundu na el pa N ka pirdi tenpu, pamodi mi N sa ta ben foka na identidadi di kabuverdianu. Gentis, Nhos spera N ka konpartilha, pamodi si so ta konpartilha manenti pa kes lugaris ki N kre pa ten mas, pa ten inpaktu, purki N ten txeu algen na pajinas, ok? Gentis, nu ben kumesa live gosi li. I nu ten un grandi prublema ki é diáspora kabuverdiana. Nhos obi. Diáspora kabuverdiana ten un grandi prublema ki é falta di identidadi. Priscila, mo ki é se nomi? Xa N djobe se nomi, bo ten un nomi skizitu, kel nomi li é ka kriolu. Ma kel-la é ka inpurtánsia, ok gentis? Ka nu ben, ka nu ben ataka minina pa nu disfaze minina nau, ok? Kel-la é ka prublema. Spera N djobe-l se nomi. Prisi. Gomes. Se nome é Prissy Gomes. Natural de, de Tarrafal de Santiago. El é badia, primeiro de tudo. Representou Cabo Verde no Miss Universo, que terminou nesta sexta-feira na Tailândia. O modelo que vive atualmente em Paris e, e usa traje de seleção de Cabo Verde por causa Tubarão Azul. Ma mi kel-li é ka inpurtanti. N sa ben poi nhos lánpida na kabésa pa nunka más pa nhos ka vive na skuridon. Gentis, N sa ben poi nhos lánpida na kabésa ki nunka más na nhos vida nhos ka ta vive na skuridon, má é mental. I ami N sa ta pensa, purki N fla nhos ki nha luta pa ki N sa ta luta pa Kabu Verdi pa ten transformason, é pa nos fidju ki nase na stranjeru pa ser kabuverdianu. Txeu algen ki sta na stranjeru sa ta kondena kel minina la pamodi el ka ta papia kriolu dretu. Pamodi el fla Kabu Verdi. Ok. Nu tene monti prublema li sini pa nu rezolve, ka sin? Nu tene un prublema di identidadi, nu tene un prublema di lingua, nu tene un prublema kultural. Ka sin? Nu ripara. Minina nase na Kabu Verdi. Minina é kabuverdiana. Kual é nhos prublema di minina ka reprezenta Kabu Verdi? Ami, si N odja-l nase na Tarrafal, e ba reprezenta i Inglatéra, logu N ta fla sin, ah, nha jenti, kel-la go debe reprezenta Kabu Verdi, pamodi el el é kabuverdianu, el nase na Kabu Verdi. Si e ba reprezentaba Fransa, Tudu kabuverdianu ta fla, el fidju kabuverdianu e nasi la Tarrafal pa el ba representa Fransa, pa el ka representa Kabu Verdi. Kel é un prublema ki nu tene li si li, di manera di nu odja, ka sin? Agora nu en nu en analiza es kiston li go ku profundeza, ok jentis? Nu en analiza go ku profundeza. I nu tene un prublema ki kada un di nhos ki tene fidju na stranjeru, nhos sa, es sa ta ben pasa pior di ki kel minina go ki nasi na na Tarrafal. Kel-li ki é prubléma ki nhos ka sabe. Óra ki N ta faze vídiu ki N ta fala nhos sobri inpurtánsia di diáspora, nhos ka ten noson di inpurtánsia di diáspora. Anhos, kabuverdianu ta oi diáspora komu un fonti di manda dinheru. Anos é un fonti di manda dinheru. Anos é kel-la ki anos é. Anos nu ka ten un valor. Anos ti pa nu reprezenta Kabu Verdi nu ta ser rejeitadu. Nhos tene noson? Ha? Nhos tene noson? Ti nos ki nase na Kabu Verdi, ki ta sta na stranjeru, pa reprezenta Kabu Verdi, es, es, es ta kondenadu. Agora, minina nase na Kabu Verdi, aí el é kabuverdiana, aí el é badia, la di fora, pamodi ki el ka pode apresenta Kabu Verdi? Pamodi ki el ka pode representa Kabu Verdi? Kuzê ki Kabu Verdi ten di tão spesial ki kel minina la, ki é un minina ki ten konhisimentu, é un minina ki pasa pa txeu, dja faze txeu kuzas di mudelu, dja el faze txeu trabadju na árias sosial, é un minina ki ten un kapasidadi, é ka un ignoranti, é ka un prostituta, é ka un gatera, É ka un fumadora di droga, é ka un. Nu ata para li pa nu pensa. El e nase na Kabu Verdi, e imigra pa es lebal, se familia lebal pa Fransa. Agora, pamodi ki el ka pode representa Kabu Verdi? Ki kual é rekizitu? Na undi ki kabuverdianu ta atxa ki el ka pode representa Kabu Verdi? Nhos responde mi. Djen, nhos responde mi. Na undi ki nhos ta atxa algun dukumentu ki ta proibi-l di reprezenta Kabu Verdi? N kre pa algen ki sta li na live pa splika-m kel-li pa N pode intende. Kuzê ki anos nu ten di Kabu Verdi ki é más di kel? Nhos responde-m. Ael se biku é la na Kabu Verdi ki sta interadu. Ael e nase na Tarrafal. É pamodi e ben diáspora. É pamodi nu ka ta oia-l na redi sosial, ô e ka nos amigu, ô e ka e ka ta sta volta di nos ki el é ka kabuverdiana? Nhos responde-m. Ha? Agora, kabuverdianu ten un prubléma ki é konpleksu tanbê. Pamodi kabuverdianu alvês ta pâpia kuza ki es ka sabe, ka sin? Agora N ta faze nhos un pergunta li sin. Ki dia ki nu mostradu kenha nos é? Ki dia ki bu studa kabuverdianu? Ki dia ki bu studa nos identidadi? Nunka! Nunka nu inxinadu na kriansa kenha anos é, di undi ki nu ben. Nen na skola, nen na nada. Nu ta studa Fransa, nu ta studa Purtugal, nu ta studa Spanha, nu ta studa Itália, revoluson di kel-li, nu ta studa Alemanha, Musulini, nu ta studa Hitler, Nu ta studa tudu rasa du mundu, ma nu ka ta studa nos povu. Nen Cabral ka ta studadu. Pamodi propriamenti guvernu di mpd rinka Cabral di paredi, ki é un koiza gravi. Na ki parti du mundu ki ta rinkadu Washington li na Merka? Di paredi ô di dinheru. George Washington ta sta na dinheru. Mo, si bu mexe na, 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 na státua di Lincoln, bu mexe ku imajen di George Washington, Jefferson, di tudu kes grandis ómis ki luta pa indipendénsia di Stadus Unidus di Amérika, mo, bu ta ba ku tasa. Si bu faze algu, é un disrispeitu pa nason interu. Kabuverdianu, agora N ta fla nhos un koza li. Kantu inu Nu fazedu otu inu Nu tradu bandera Nu podu otu bandera Kuzê ki nhos papia? Merka ta tradu bandera pa podu otu bandera? Merka ta tradu inu di Merka pa podu otu inu? Kel é só pa nhos tene un noson, ka? Kel é só pa nhos tene un noson di, di difeitus ki nos kabuverdianu nu ten. Maior prublema di Kabu Verdi é guvernantis ki tene kel povu di Kabu Verdi tudu dodu. Ki dia ku ta konpara Amilcar Cabral ku Carlos Veiga, ku Fonseca, ku Ulisses, ku Zé Maria Neves? Ki dia na mundu ku ta konpara Lincoln ku Trump ou ku Biden ou ku kese? É inposível. É inposível. Pamodi es é un imajen, a es é eroi di país. Agora, nu ta bai na un poku só pa nhos intende kel-li. Un kabuverdianu ki ta sta na stranjeru, ki ka ta papia kriolu ton ben sima un algen ki sta na Kabu Verdi, é kabuverdianu ô é ka kabuverdianu? Nhos responde-m. Língua é inpurtanti. Nu tinha djugador di sileson di Kabu Verdi. El é ka ta papia kriolu, el nase la Irlanda. El é ben konxe Kabu Verdi, el ben konvive ku Kabu Verdi mesmu, é kantu el entra na sileson di Kabu Verdi. Ma tudu algen ta da-l palma pamodi el di sileson di Kabu Verdi, ka sin? Sileson di Kabu Verdi sa Kopa Mundu, sileson di Kabu Verdi, tudu koiza é, ker dizer, Anos é moda ventu, kada dia nu ta sopra pa un banda. Agora nu kontinua li na kel minina la. Gentis, minina é ka feia sima nhos fla. Minina é alta, é ten un korpu ton nice, pikena é nice. Pa, pa el skodjedu. Pa se representa Kabu Verdi na misi di universu é pamodi e ten ki ten balansu. Agora abo, otu gorda, otu feia, otu galanti, otu ki ka ten nen nada propi, ta fla minina feia, ta fla minina mariadu pamodi ki el é mal representadu. Agora ami N ka sa ntende nhos kuze ki nhos sta na el o. Tudu povu ta difende se povu. Anho nhos ta mata ken ki ba representa. Anhos nhos ta mata ken ki ba representa Kabu Verdi. Ami N ta fika sen intende. Tudu. Tudu povu ta difende ken ki ba riprizenta-l. Anho nau, anho es ta da ku po ken ki ba riprizenta-l. Agora, ten un kiston li sin ki é inpurtanti ki é pa nu analiza. Kenha ki silesiona kel minina la? Mi N kre sabe kel kuza li tanbe. Gentis, ami N sa ta mostra nhos di menti abertu. Kenha ki silesiona kel minina la? Fazedu algun konkursu di misi kabuverdianu pa el ganha misi más bunita, mudjer más bunita di Kabu Verdi na kel na kel disfil di konpitison di mudelus ô di belezas di Kabu Verdi? Ke ganha, ke ba riprizenta Kabu Verdi? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa li, ki N ka sabe modi ki kel koiza li foi fetu. É sin? Gentis, kel-li N ka sabe modi ki foi fetu. Modi ki minina la txiga surji di un dia pa otu pa ba riprizenta Kabu Verdi? Ami na Facebook N ka odja ninhun, N ka odja ninhun konpitison ô N ka odja ninhun pasajen di mudelus pa skodjedu kal des ki minina más bunita di Kabu Verdi nes épuka li pa ba riprizenta Kabu Verdi Missy Universo. Pamodi Kabu Verdi ten txeu mudjer bunita men. Kabu Verdi ten so mudjer bunita. Kabu Verdi ten txeu mininas bunita ki ka ten tadju. Agora, kenha ki skodje kel minina la tanbe ten ki fladu é kenha. Pamodi mi N ka sabe ken ki skodje kel minina la. Mi N kre pa nhos fla-m Kenha ki skodje kel minina la? Na undi ki es sai ku kel minina la? Abo ka pode panha un minina pa bu panha-l pa bu pô-l Miss Universo si el e ka konkore. Ma si e konkore, ki e ganha Miss di Kabu Verdi, El ki ten ki bai. Po, mi N ka odja mi si di Kabu Verdi. Mi N ka ta muta odja kes kuzas la purki ami N ta sta na mundu mas di, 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 ma, kuza mas di kunhisimentu. Ami N ka ta sta na kes kuzas la, ka sin? Ma ami kel koiza duen pamodi tudu algen fika ta, ta piza kel minina. Kuze ki minina ten di mariadu ki ka pode sta la? Agora, ken ki skodje-l tanbe? U ki N kre fla nhos un koiza inpurtanti é ki pa nhos odja ki Kabu Verdi tudu koiza é diskontroladu. Kabu Verdi é un país diskontroladu. Menti di kabuverdianu é diskontroladu. Imigranti sta tudu perdidu, tudu abandonadu. Kuzê ki nu sta ta odja? Nos fidju, nos netu, nos bisnetu ka sta ser kabuverdianu. Purki kel minina la nase na Kabu Verdi, el é ben pa Fransa, aí el é ben konkore, Aí el se mãe ku se pai, el é la di Kabu Verdi. Ten algen ki fla-m pamodi se mãe é di Madagascar ô di otu país, ami N ka se di undi. Ma mi minina la dja dja ki papia na internet ma so ki kriolu sa papia txeu más negativu di ki puzitivu. Gentis, nos é são el stilu di manera ki é faze-l di Kabu Verdi. Ó gentis, nhos oi li. Nhos ten ki leva kabesa e abo minina minina ten ten pau e abo kre pa minina ba anda moda bo ai nhos kre pa minina bisti moda nhos ba anda moda nhos ta rabola minina anda mo modelu e gentis ami nfika spantadu ku se stilu tanbe ten un stilu jenti ten un stilu pizadu ka sin jenti nhos aseta. Minina la ten un stilu pizadu, ma so ki ami N fika, ami, ami N ka kontra, ma so ki N fika, e, e, e balansan. Pamodi óra ki N ba lé kumentáriu di, kumentáriu di, di kes post, nton é kriolu so ku maldadi, man. Kuzê ki minina faze nhos? Nhos paga dinheru pa el bai? Nhos responde-m, Minina pidi nhos ajuda finanseru. Nhos responde-m, Gentis, pamodi ki tanta maldadi di kriolu? Mo kriolu ten, ano ka se ki rasa ki anos é, men. Men, é ton tristi, é ton tristi ki ora ki N odja kriolu ta mata kriolu, ta reprezenta kriolu. Nha jenti, si nu repara, é Miss di Miss Universo, N pô-l mundial para, é Miss para Universo. I nton, kuzê ki N krê papia ku nhos li sin li, nu ten un grandi prubléma ki é di identidadi. Un algen ki nase na stranjeru, nos fidju ki nase na stranjeru é ka kabuverdianu, pamodi povu di Kabu Verdi ka ta seta-u si bu nase na stranjeru komu un kabuverdianu. Povu di Kabu Verdi, un povu ki imigranti ta trabadja mas é na é na fábrika, é na konstruson. É na lugaris ki bu ta resebe, bu sabe mo ki nu, ami ami sta na stranjeru ka, mi sabe ki trabadju ki nu ta faze na stranjeru. I pa nu ten doutor é ka mutu algen ki ba skola, bu sabe ki nos na imigrason é ka mutu ki ba skola, ka sin? É un bokadinhu na 100 pur sentu di imigranti ki ten skola, ki studa li na stranjeru ka ta txiga nen 20 pur sentu. Sa fla imigranti ki ben di Kabu Verdi pa li, ka kel ki nase na stranjeru nau. Nhos sa ta obi? Kriolu é ton trividu, kriolu é ton ignoranti, kriolu ti e ta poi difeitu na loja li na Merka, e ta fla mi kel loja la N ka ta bai pamodi kuza é so baratu. Pamodi el ka ta bisti, el ka ta kume, el ka ta ba Walmart, el ka ta kume kumida di kel-li, el ka ta kalsa sapatu di kel-li, el ka ta kunpra ropa di kel-li. Abo go nen kuartu banhu bu ka tinha tanbe. Abo na Kabu Verdi, abo é kuzê ku tinha na Kabu Verdi? Quer dizer, kriolu ten prubléma. Li na Mérka bu ta atxa algen ta fla, mi N ka ta kalsa sapatu sugunda, sugunda, modi ki es ta fla? I sapatu uzadu. Ami N ka ta kalsa sapatu uzadu, ami é finu, ami é kel-li. Abo bo é la di Fogu, abo é la di Brava, abo é la di Mai, abo é la di lugar ki ka ten nada. Ta falta-u agu, ta falta-u lus. Bu ta atxa algen na Mérka karegadu di dinheru ta ba kunpra koiza di sugunda mon, ta kunpra karu sugunda mon. ta kunpra ropa sugunda mon, ta kunpra tilifoni sugunda mon, ta kunpra tilivizon sugunda mon, ta kunpra brinkedu di mininu sugunda mon. Eli, kriolu ten prubléma gravi. Ami N ka ta kume kel kumida li, ami N ka ta kiri kel-la. Abo ta pidiba biata, abo bu mai ka tinha nada di daba bo. ta djudadu. Abo ben di família pobri. Bu, nos pobreza é falta di identidadi. É li ki sta kiston. Si kel minina la ki ben di Tarrafal, ki nase na Kabu Verdi, el sa ta ser tantu asin pedrejada, imajina go nos fidju go ki nase go na stranjeru é modi? Si abo. Si Cristiano Ronaldo era fidju kabuverdianu, tudu mundu ta fla el é Kabu Verdi. Tudu mundu. Si Cristiano Ronaldo ba djobedu ti família di Cristiano Ronaldo si é ka kabuverdianu, si se mai ka ten parentesku kabuverdianu. Kabuverdianu ten prublema gravi. Nhos sabe pamodi? Xa-m splika nhos pamodi. É pamodi nunka kriadu pulítika di imigrason. Pulítikus di Kabu Verdi ki tene tudu es disgrasia di diskontrolu di kabuverdianu spadjadu na tudu kantu di mundu. Imigranti é rekonhisidu so kuandu es sa manda dinheru pa Kabu Verdi. Imigranti ka ta uzufrui nada di Kabu Verdi. Só pa nhos tene noson. Agora ten un kiston li muitu inpurtanti. Kabu Verdi ka ta aproveita nen 2 pur sentu di putensialidadi di diáspora kabuverdiana. Dja nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? A gente, nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Kabu Verdi ka ta, ka ta aproveita nen 2 pur sentu di putensialidadi di di putensialidadi di di imigrantis ou di diáspora. Kabu Verdi em vezes Avô di Cristiano Ronaldo era di Kabu Verdi, era kabuverdianu, Brasília, Brasília. Kau e matan bom, ki N ka sabia, kau e matan nau. Nhos obi, ami nunka obi Cristiano Ronaldo fla kel. Agora nu para nu pensa. Nunka ka ta pustadu na imigranti. E ka manda fora nau. Kapasidadi i putensialidadi di imigranti. Anos nu sa ta briga ku minina ki ba riprizenta Kabu Verdi. Agora nu ka sa ta briga di nos kapasidadi ki nu ten di nu ajuda Kabu Verdi a sai di kel buraku di mon di bandidus i koruptus ladrons di Kabu Verdi. Kel-li, kel-li nu ka ta papia del. Tudu algen ta briga, tudu algen sa ta briga, monti algen nau, monti algen sa ta briga pamodi minina so leviandadi. Kel-li ta mostra nível di nos povu e na undi ki sta. Kuasienti da intelijénsia di kabuverdianu sta na txon. Nhos repara, nhos ta odja. Bu ta atxa xinês ta invisti na téra, kel-la nhos ka ta briga. Bu ta atxa purtugês ta invisti na téra, kel-la nhos ka ta briga. Nhos ta atxa otel na Sal di Bovista, ka ten un otel na bera-mar So paton stan ki ten el, ki é kel família Lobo. Stan é so el ki ten el. Bu ta odja tudu kes otéis ki ten dentru di sal é un ô dos ki é di kabuverdianu. So pa nhos tene noson. 99 pur sentu di otel na Sal i Bovista tudu é di stranjeru. N ka sa fala nhos di ristoranti, N ka sa fala nhos di penson, N ka sa fala nhos di otus enprezas ki é a volta di turismu. Iatis, ba odja baleia, luga mota, kes mota 4 roda, luga karu, Tudu enprendimentu di turismu, tudu é di stranjeru. Mas anos, nu sa ta briga pamodi minina ba riprizenta Kabu Verdi. Xa-m faze un leitura ki nhos ka sabe di mininas, so pa nhos tene noson, so pa nhos tene noson, dja nhos para di mostra nhos. Sobre sobre minina Para di N poi pa nhos e Xa-m ben lê nhos minina Kenha é kel minina? Aplausos agradece sempre Quem dedica por esta terra às vezes é surpreendido por alguns ingratos, incultos e invejosos e invejosas. Priscila Gomes, Tarrafal E nase na Tarrafal 17 di fevereiru di 1993. Nhos ben obi ben. Na Ambozina nu sta na otu onda. Ka nu en di Cristiano Ronaldo. Live é ka Cristiano Ronaldo. Live é di Priscila. E nase na Tarrafal na 17 di fevereiru di 1993. Dispôs di dimokrasia ki dadu na Kabu Verdi. Mais konhesidu pur Prissy Gomes é uma modelo, é uma modelo, é atriz, apresentadora de televisão. Modelo e rainha da beleza cabo-verdiana elita Miss Universo Cabo Verde 2025. Ela é atriz, é modelo, é apresentadora de televisão na França. Djentis, nu en intendi mo ki kriolu é atrazadu. Kriolu é atrazadu propi. Nhos odja. I Gomes nasceu no Tarrafal, mudou-se para a Praia e depois para Paris. E muda di Tarrafal pa Praia, depois e muda pa Paris. França. É fundadora da Educar e Libertar. É fundadora de Educar e Libertar. Abo ki ta kritikal, abo kuzê ki bu kria, kuzê ki bu funda? Responde-m. Nhos fla kes algen ki sa ta fla i ka ten kapasidadi, abo konparandu ku kondisons di kel minina li, nhos ka ta, ka ta da pa konpara. Pamodi é un minina studada, formada. Ok? Minina li é ka kolega di tudu algen. Nota li, nota bem. E formou-se em design de interiores pela École Spécialiste Architecture de Paris. E forma na skola e forma na skola na skola spesial de arquitetura na Paris. Nhos obi ben. Nhos obi ben informason. Dispos, konkursu di beleza mil Miss Cabo Verde 2017, Gomes iniciou a sua carreira em um concurso de beleza em 2017. Nu sta na 2025, e kumesa na 2017. Nhos ba ta obi, gente, nhos ba ta obi. E kumesa na 2017, no nu sta na 2025 ki e ben apresenta Cabo Verde. Gomes iniciou a sua carreira em concurso de beleza em 2017, quando concorreu no, no, no concurso Miss Cabo Verde 2017, onde ganhou o título e foi sucedida pela Miss de Cabo Verde na 2013, Cristi Spencer. Es bate hoje. Ok? Miss Super Nacional 2017. Não é até hoje. E Gomes, a 1 de dezembro de 2017, representou Cabo Verde no Miss Super Nacional 2017 e competiu contra outras 65 candidatas em Krynica, na Polónia, mas não obteve qualificação. Dja el konko fazeba, dja el baba reprezentaba, el baba na konkori na Pulónia. El ba ta odja. E não foi classificada. E ok. Miss Grand Internacional 2018. A 25 de outubro de 2018, representou Cabo Verde no Miss Grand Internacional 2018 e competiu contra outras 74 candidatos no The One, no, no The One Entertainment Park em Yangon, Yangon. Kel-li N ka sei nau, Yangon é na undi? Myanmar, mas não obteve Kualifikason é bai na tudu dos. Ok? World Next Top Modelo, a 20 di junhu di 2021, representou Cabo Verde no World Next Top Modelo 2021 e competiu contra outras 27 modelos no Cassino do Liban em Joinville, distritu di Keserwan, Líbanu, onde terminou entre as 5 melhores e foi coroada World Next Top Modelo África 2021. A 22 de junho de 2022, representou a França no World Next Top Modelo 2022. Se el representa a França, agora é que ta representa Cabo Verde? Gente, nhos responde-m. Se a el el representa a França, agora é que ta representa, é ka pode representa Cabo Verde? Se nu compara França ku Cabo Verde, é sima di céu pa terra. Nhos responde-m kel-li, gentis. Si Prissy representa Fransa, na 2022 representou a Fransa no World Next Top Model 2022 e competiu contra outras 24 candidatas no Cassino Líbano. Gente, nhos oi, dispôs, nu ta ta bai más. Líbano em Join ficou em segundo lugar, atrás da Yolanda Amanamaria Babau da Roménia. Miss Universo 2025 e 21 di nuvenbru di 2025 representa Cabo Verde no Miss Universo 2025 no Impacto Challenger Hall em Park Kret, Nonthaburi, na Tailândia. Tailândia. Agora nu ta odja se desfile, nu ta odja-l ta passa. Pa nu pode intende midjór, ok gentis? Nu odja. Essa fantasia homenagear duas regalias históricas, a estreia inaugural do país nesse universo e sua primeira classificação para a Copa do Mundo FIFA de 2026. Batam palmas pela primeira vez. Cabo Verde. Que tal? Essa fantasia homenagear duas regalias históricas, a estreia inaugural do país nesse universo e sua primeira classificação para a Copa do Mundo FIFA de 2026. Batam palmas pela primeira vez. Agora, gente, Nu kontinua Nu kontinua li sin li go Agora un minina ki dja ba reprezenta Fransa ki kumesa se karreira desdi 2017 é formada na skola na Fransa di Paris ki é di dizenhu entretenimento di dizenhu sobri arkitetura na Paris. Un minina formada, ah, un minina ki dja ba várius konpitison, pamodi ki nhos go ki ka ba ninhun kau, ki ka ten nun formason, otu tudu di formadu. Un minina ki é ser atris é ka pode representa Cabo Verde? Crioulos e criolas es coisa li dja bira feio pamodi políticos de Cabo Verde ka soube conecta povu kabuverdianu ki sta na Kabu Verdi i povu kabuverdianu ki sta na diáspura. Nu ten es grandi prubléma ki povu di Kabu Verdi torna na parazita i povu ki sta na diáspura torna di skravu. Si nu repara, jenti, si nu repara, si nu repara, nhos obi ben li, si nu repara, Si nu repara, nos é un só povu, un só nason, má nos é divididu pamodi ken ki sta na Kabu Verdi ta atxa ki el é más kabuverdianu ki kel ki sta fóra di Kabu Verdi. Ti mi ki nase na Kabu Verdi, ki kria na Kabu Verdi, ki N ben pa stranjeru, N ta ba Kabu Verdi, N ta papia, kuzê es ta fla si, abo, abo, abo ta sta li, abo é di li? Kuzê ku N faze li? Abo é trividu. É ka sin ki es ta fla-nu? Agora nhos imajina, nhos imajina un minina ku nível di kel-la, ka ten un ómi ki ka ta krê ten un mudjer ku kel abilidadi ki minina la ten. Ka ten un ómi kriolu ki ka ta krê ten un mudjer moda kel-la. Intilijenti, alta, sexy, bunita, sabe aprizenta, atris, aprizentadora di tilivizon, formada, ta papia debe ser várias língua, ta ganha dretu. Agora bo ki ta manxi ta kuzinha, ki ta manxi ta kuida di mininu, ki ta manxi omi ta buza na bo, ki ta largadu ku mininu ku fidju alvês na bariga, bu ta pasa mal na Kabu Verdi, bu ta konsigi atxa un txansi di bu sai pa ben pa stranjeru, bu ta txiga li na stranjeru. Bu ta trabadja na ospital na linpeza ô na linpeza di kaza di algen. Bu ta trabadja na fábrika, ô na loja, ô na McDonald's, ô na kalker kes lugaris. Bu ta atxa ki abo dja bu ten dinheru, bu ser grandi algen, ma kabésa, dentu kabésa bu tene vaziu. Pamodi txeu algen ki sta, txeu algen, txeu imigranti, maioria di imigranti ki sta li na stranjeru, se kabésa inda ka txiga stranjeru. Pamodi kel-li é konpléksu. É konpléksu ki kabuverdianu ten. Es ka ta krê odja otu algen ta ba pa frenti. É sima txeu algen ta odja nha live, mo es ta koba-m, es ta insulta-m, ami go kuzê ki N faze-s nha jenti? Ten algen ki ta fla-m, ami Alex ami N ten adimirason pa bo, N ten respetu pa bo. Kel otu ta fla-m, abo é bandida, abo é drogadu, abo é aldrabon, abo é fidju di, é so kuza mariadu. Ker dizer, kriolu ka ta ivolui. N kre pa tudu omi ki sta li na live, só omi, ka mudjeris nau, só omi ki sta li na live, si bu ka ta kre tinha un mudjer moda kela kantu bu staba na bu flor di revoluson, un mudelu, un atris, apresentadora di tilivizon, a ki dja viaja mundu interu ta representa se korpu, se beleza. Agora bo xeiu sululite, otu galante, otu feia, otu xeiu di prublema propi, ku dos, tres fidju na pe, ku un monti prublema, asi, ta trabadja moda kabalu, ta resebe bakatela, minina ku tudu formason. Minina ta parse tipo ma idukada, é minina formada, é, é ka ta papia kes asnera ki nhos ta sta na Facebook ta papia. Ah, sima ami kuza di Cabo Verde ta dan dor di kabesa. Un mudjer ki ranja mas di 20 omi, é ka ta konsigi ten un omi pa el sta djuntu ku el, ago el ta ba tilivizon, ago el ta ba el ta ba ago na se tilifoni el ta da mudjer konsedju. Anhos é so dodu propi. Kele, abo merkanu ta fla si, ta fla si. Kantu maridu yo ten na bu vida? Kantu omi yo ta kel? Kuzê ki bu ten? Bu ten enpreza? Bu studa na ki universidadi? Bu ten maridu? Bu ten kaza? Bu ta fla-l no, el ta fla si, Ami N ka ten tenpu pa obi-u. Koitadu ta toma konsedju di koitadu modi el. Bu ta anda ku pobri, bu ta móre pobri. Bu, el, bu ta sta na meiu di riku, abo é úniku pobri, bu ta fika riku. Ma bu ta sta na meiu di pobri, si kre bu ten dinheru, bu ten kondisons, es ta odja-u pobri. Nhos sa ta ntende? Nos kriolu é sô pa maldadi. Óra ki algen ta móre na ospital, ninhun di nhos, nhos ka ta manda bóka. Kel minina la ki nen ka konxe nhos, ki ka faze nhos nada. Minina ka konxe nhos, ka pâpia ku nhos, ka insulta nhos, ka toma nada di nhos, ka debe nhos. Minina nunka faze nhos nada, nen, nen e ka ta imajina si abo bu ta izisti. Pa ten tanta maldadis na kurason pa bu ta panha pa bu ta ben abandonal na Facebook. Abo primera bes ku sa ta odjal na bu vida. Nha gente, é triste, é triste mesmo pa nos cabo-verdiano. Ami N fika ku pena di nhos. N ten pena di nhos, ka di minina nau, di nhos. En vez di nhos djunta ku minina pa nhos ba pa frenti, pa odja si ta Kabu Verdi pa la da un formason, pa la faze un koiza pa nhos tra vantajen del. Nau, anho nhos ta panha pedra ku manduku pa nhos apedreja-l, pa nhos manduka-l. É pur isu ki emigrantis ka ten un valor. Emigranti ka ten un valor, pamodi nho nhos ka ta sirvi. Agora ku un imigranti ta ba representa Kabu Verdi, nha jenti, el sta fora di país, ma ten Kabu Verdi dentru del. E ka bai la pa briu nau. E ka bai la nen pa leviandadi nen pa disparati. El e ka bai pa el parse nau, pamodi el dja el parse, el representa Fransa. Agora go kel un porkaria di país ki nu ten, xeiu di bandidu ku ladron. Un país ki ka ta produzi nada. Un país xeiu di prostituta, xeiu di bandidu ku bandidas. Enti, un país ki bu ta dibedu, algen ki ta dibeu ki ta lebau tribunal. Un país ki ka ten agua, ka ten lus, ka ten barku, ka ten avion, ka ten ospital, ka ten ivakuason. Un país ki 90 pur sentu di joven ta vive na dizenpregu. Un país ki pulítiku ta rouba, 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 inda bu ta bate-l palma, el ki ta subi, ki ta ba, ta kontinua ta bai. Un país ki ta kunpradu avion, bu ka se kantu ku pagadu pa avion. Un país ki ta uzadu dinheru di Stadu di Kabu Verdi, bu ka ta sabe mo ki sta gastadu. Um país ki nunka um político ba kadia, só Amadeu. Gents, nhos responden Menina na primeiro mundo, assim? Menina na França, na Paris. Pamodi se tan e ka ta mora mariado. Un aprizentadora di tilivizon, un minina formada, un minina linda. N ta kre propi el ben, N ten gana pa el ben un live ku mi. Kenha ki konxe kel minina la, dizimola pa poi kel minina la entra en kontaktu ku mi pa N traze live, pa el ben papia ku povu Kabu Verdi, pamodi nos tudu debe da-l un aplauzu i pidi-l diskulpa pa kes ignoranti, stúpidus, stúpida faze-l. Ah? Djentis, nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Anos é un imigranti, ka? Nos fidju go ki nase na stranjeru, é kabuverdianu ô é ka kabuverdianu? Djentis, N kre odja kel minina la pa N traze-l pa la i fla-l papia, ma el ta sta na tilivizon, el ta ben, el ta da ku vós di povu li i E ta sta avontadi pamodi nos dos dja nu sta mestradu frentu di kanbra. Pa rajai kel-li ki é pa mi N faze propi. Kenha ki ten kontaktu di kel minina la, pon en kontaktu ku el, pamodi e prisiza konxe-m urjenti pa N traze-l pa la i fla-l N papia pa nos nason, pa vós di povu, pa povu di Kabu Verdi. Pamodi kel situason li ki sta kontise. É tristi i lamentável. Kel-li ta mostra pobréza di povu di Kabu Verdi. Gentis, ami di kel-li é magua-m pamodi si éra nha fidju ô bu fidju, bu ka ta kontenti. Si éra bu irma, éra bu família, bu prima, bu ka ta kontenti kuzê ki algen sa ta pâpia di el. Ten otu ki fla-l el ten róstu mó kabra. Kel otu fla-l el ten róstu mó ómi. Kel otu fla-l pamodi el é trivida. Odja mó ki el ta anda. Djentis, el ten puder. Si abo bu ka pode anda mó el sa ta anda, el ka kulpadu. El é mudelu, el é formada. Abo go ki é ka formadu, ki ka nada, abo go ki, ki, mó ki es fla, waia-waia. Ave bu ta kalsa kes tok altu bu ta fika ta pati-pati. Ka si? Ta bisti tudu diskontroladu. Otu ku barigona, otu tudu mariadu. Un minina di kela sen un sululite na el. Perna stikadu, tudu na el stikadu. Ti kabelu stikadu. En vez di nu xinti orgulhu di nos mudjer, no propi nos mudjer ki ta djobi matal. Propi nos mudjer, ma ka ten nun omi ki ta bai kontra kel minina la. Gente, e ka nada não, só ta fla nhos klaru, ami nka sa ta odja omi. Omi pa ka kurti kel pikena la nau. Minina é mutu bunita dimas mos. Minina ten tudu, ten, minina la ten tudu kuza. E ten bon odju, e ten bon naris, e ten bon boka, e ten bon kabelu, e ten un bon altura, e ten un bon fiziku, e ten un bon peli. Minina tudu tratadu. Abo tudu distratadu. Sueta. Gente, não, ami N ten nha mudjer. Ami nha mudjer, tudu algen sabe pa mi é fiel. Ami é dodu na nha mudjer. Nha mudjer é nha rainha. Ami N ten nha rainha. Ami N ten nha rainha. Ki nhos tudu nhos konxe. Ami é omi ki ta poi nha mudjer, tudu mundu konxe nha mudjer. Agora go, nhos mudjeres ki sa ta papia mal di kel minina, nhos apresenta nhos maridu, nhos apresenta nhos mudelu, nhos rei, nhos apresenta-m pa N odja. Eh, nhos bisti bikini, moda el nhos anda. Eh, nhos ka sa ta manda boka. Gentis, ami N kre odja kes mudjer ki sa manda boka pa bisti moda minina la bisti pa subi palku. Pa fa, bu ka meste asumi palku nau, bu ta poi bu tilifoni, bu parse na Facebook, bu dese es ka ta proba bo é di rotxa. É ka tudu mudjer kriola ki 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 tene ki ten kel puder la nau. Pamodi minina é internasional, abo é ka internasional, abo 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 nha jenti, ka ten nun mudjer grandi ki ten se filha. ki ta mo só si u ka ten juiz kel é mudjer ki ka ten juiz pa pa bo mudjer pa bo é mai di minina bo é mai di bu ten filha di se idadi ou menos idadi ki el pa bu ta dispreza kel minina la ami di keli nunka n odja na nha vida propi djentis ami di keli nunka n odja na nha vida ah otu otu mai abandonadu ku ses mininu Omi larga-l ku mininu, el é ten papia mal di mininu. Gentis, kel é un orgulhu, kel é pa nu inkuraja-l pa más otus mininas kumesa ta kuida, ta ba skola pa forma moda el. Bu pode ser na Kabu Verdi, nhos é mo ki kabuverdianu ta pensa. Mininus na Kabu Verdi ka ser mudelu skolas ka kre. Ma minina li go forma na designer ah na skola na Paris. El é atriz, el é apresentadora di programa na tilivizon. Em vez di nu enkoraja nos minininhas pa fla si, no, bu kre ser mudelu, ma studa bu ser un kuza pa pode tene un vida suguru. So mudelu ka ta da. Ka sin, jenti? N ten razon o N ka ten razon? Em vez di nu oia minina la komu un orgulhu purkoza nhos sabe mo ki mudjer ta pasa mal ku omi kabuverdianu. Nhos sabe mo ki omi ta maltrata nhos. ta abuza di nhos. I propi nhos mudjer, nhos ta sabe pamodi kel omi la ten se mudjer, nhos ta ba deta ku kel omi ki ten se se mudjer. Nhos ta entra dentu di relasionamentu, nhos ta laranja konpanheru. Di tantu sufrimentu ki mudjer kabuverdiana ta pasa. Un minina di kela, un minina livri, indipendenti, un minina bunita, intilijenti, pa bo ki sta xeiu problema, en vez di bu inspira na ela, no, abo bu ta djobi dal na txon. Ora ku dal na txon, go kenha ki sta ba subi go na se lugar go? É bo? Bo ten kapasidadi? Bo ten konhisimentu? Bu ten idukason? Bu ten sabedoria? I minina ka papia mal di Kabu Verdi, minina ka papia mal di povu, minina ka papia nada ki ta poi nos en baxu. E sforsa pa el papia kriolu, e ba da se korpu pa el aprizenta Kabu Verdi i e ka pagadu, axu eu, ka sin? É un minina ki se sangi ta ta kore Kabu Verdi. E nase na Tarrafal. Nha jenti, nhos ka ten respetu pa povu di Kabu Verdi. Ker dizer, ora ki abo bu sta na stranjeru, bo é ka kabuverdianu. É kel-li ki es ta fla. Ti algen go na stranjeru. Ka ta seta kel minina la pa konkore pa aprizenta Kabu Verdi. Nhos risponde-m jenti, pamodi? Kuzê di spesial go ki Kabu Verdi ten ki é más di ki kel minina la? Si el go é di Kabu Verdi. Txê, nhos risponde-m. Eli. Na Ambrosina, nos tudu nu sabe ki omi kriolu kabesa ka ten mutu bon. E gosi li ki omins ki alguns sa toma alguns omi ki sa toma juiz. Na 100 pur sentu di omi kriolu, 90 pur sentu di omi kriolu ka ten kabesa. E ta trai mudjer, e ta ba paródia, e ta sa ta uma moku, e ta Bu sabe mo ki é, e família ku problema dentro di kasa. Bu ta atxa omi ku 3, 4, 5 fidju kada un ku un mudjer. Gentis, é realidadi, ma mudjeris kabuverdiana tanbe ka tene kabesa. Abo dodu é ku doida. Pamodi un mudjer ki ten kabesa ka ta sta ku kes dodu la. Kel minina la é un izénplu di mudjer kabuverdiana. E studa, e forma, e, e, e apresentadora di tilivizon, e ten bon trabadju, e bunita, e ta kuida, e ka ten bariga, e ka ten banha, e ka ten sululite. El é jóven, xeiu di briu, xeiu di enerjia. Xeiu di tudu kuza nha jenti. Kuzê ki nhos krê? Nhos responde li. Abo kela ka ten un omi kriolu ki ka ta krê pa sta djuntu ku el. Ka ten un omi kriolu ki ka ta krê ten kel mudjer la djuntu ku el. Jenti, mi sa ta fla nhos un kuza ki é rialidadi. Kuzê ki nhos sa ta pensa men? Nhos responde-m, kel-li ki é nível di kabuverdianu? Má, sima es ta fla, bu ta anda ku porku, bu ta kume farelu. É sin ki é kabuverdianu. Djentis, N ta para pa li. N ta fla nhos tudu y nu mesti muda di disku. Kabuverdianu mesti muda mentalidadi. Kabuverdianu sta mutu negativu. Es ta odja nha live es ta fla, Alex bo é negativa mi. Mi é ka negativa, mi N kre oja Kabu Verdi ta muda. Agora, ora ki un algen di kela ba representa Kabu Verdi, Ai el é ka sa ta faze nada di mal pa Kabu Verdi. Ki mal ki el faze pa Kabu Verdi? El é ka responsável di evakuason di kriansa? Ai el é ka responsável di nu ten ospital? Ai el é ka responsável di da joven 45 mil postu di trabadju? Ai el é ka bende avion? É ka bende barku? É ka bende aeroportu? É ka bende mar? É ka rouba kofri di stadu di Kabu Verdi? É kada algen AstraZeneca. Gente, abo menina la, el, el sa da Cabo Verde pa el representa Cabo Verde na mundo fora. El entrega se cabeça pa el representa Cabo Verde. Eu sa ta obi. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Agora, sima es ta fla, e porku é na kural, no, porku é na txikeru, kabra é na kural, pomba é na kapuera. Abo na undi ki bu sta? Bu sta na txikeru ô bu sta na kural ô bu sta na na gaiola? Na kal des ki abo bu ta faze parti? Purki minina la é un águia. Minina la é un minina ki N ten gana própi pa el sirba nha amiga própi, pa nu ta papiá sénpri. Pamodi ta parse ma el ka un minina ki ta papia kes asnera ki nhos ta papia. Hã? Kel minina la ka sa ben papia leviandadi, e ka sa ben pidi-m tilifoni, e ka sa ta ben manipula-m pa N paga-l serveja ku bibida pa N da-l moku pa nu ten seksu. Minina la ka meste nada di ninhun omi. Minina la e se kurason, ken ke gosta del ki ten sorti de ba vive kel, di es kaza, es faze familia. Un minina kontroladu, un minina kabesa na lugar. Pamodi? Si éra prostituta e ka staba la. Si éra mariadu e ka staba la. Si éra ladrona e ka staba la. Si éra gatera e ka staba la. Si éra drogada e ka staba la. Si e ta detaba ku tudu tipu di omi atoa e ka staba la. Gentis, é vergonhozu mesmu. Ami N ta atxaba ki tudu mudjer kabuverdiana debe daba el suporti. Purki ainda ki e ka ser kualifikada na Miss Universu, ma pa suportaba el, pamodi e ba riprizenta-u. Ten algen ki skrebe, ami e ka riprizenta-m. Abo e ken ki ta riprizenta-u? Abo ka pode riprizenta bu kabesa? Abo ningen, abo, abo si ka el ki ba riprizenta-u, abo e ken ki sa ba riprizenta bu kabesa? Hã? Gentis, nu ten ki para di es negativismu ora ki nu ta odja nos povu ta bai pa frenti, kel otu ta pintxa pa tras. Kel-li ka ta da obra. N ta torna fla nhos un kuza, nu tene prubléma di identidadi, pamodi kuandu nu ka sabe kenha nos é, Nu ka sabe di undi nu ben, modi ki nu ta sabe na undi nu sta bai? É kel-li ki é prubléma. Anos nu ka sabe di undi, kenha nos é, di undi nu ben, ago mo ku ta fla-m bu ta sabe na undi bu sta bai. É kel-li ki é prubléma ki nu tene. I sta un divizon ki na Kabu Verdi. Na, na menti di kabuverdianu ki diáspora é ka Kabu Verdi. Ti emigranti ta ten fidju na Merka e ta fla, na, minha fidja é merkanu, é ka kabuverdianu. Ti emigranti ki nase na Kabu Verdi ta ben stranjeru e ta e ta fla, na, el é ka kabuverdianu, el é merkanu, el é sidadon merkanu. Kel otu na Fransa, mi é sidadon fransês. Kel otu, na, mi é sidadon olandês. É prublema di falta di identidadi. N ta ntende nhos, pamodi nunka parse ninhun pulítiku na Kabu Verdi pa trabadja es prublema ki nu ten, ki é nasionalismu i patriotismu. Nu ka ten el. Anos é más Benfika ku Portu ku Sporting di ki ser un kabuverdianu. Nu ta poi tudu di stranjeru riba frenti di nos. Nu ka ta valoriza kel ki nu ten. É tristi, gentis. É tristi dimás óra ki abo bu ta poi otu povu frenti di bu povu. É tristi dimás. Kel-li é un pobréza spiritual. Kel-li é un dizastri. Gentis, kel-li é un dizastri. Un minina ton iliganti, bunita, nice, formada. Bu ka ta xinti orgulhu di un minininha kabuverdiana formada? Ah? Nhos responde gentis. Bu ka ta xinti orgulhu di bo odja un kabuverdiana na stranjeru, joven, formada? Ami N pode ser se pai. Pamodi el é di 93, ami é di 73. N leba-l 20 anu. Ami N ta odja-l moda un filha di meu. Nhos sa ntende? É un orgulhu nu odja jovens formadu. Nau, anos nu kre toma moku, pega pikena, ranja namoradu, sta na Facebook ta da ataki, maridu ku omi ta briga ka ta konpu, ta briga ta konpu, ta briga ta konpu, ta briga ta konpu, ta bai ta ben, ta bai ta ben, mo nhu manitu bonba ki bai ki torna ben. É kel-la ki nu ta fika kel. Ano nos intelijensia é pa kela ki ta sirbi-nu. N fika tristi ku konportamentu di kriolu peranti kel minina Prisisa, Prissy Gomes ki ba riprizenta-nu na Missy di Universu. N ta spera ki kel-li ka ta ripiti más, purki imigranti ta nega se própi irmon. ta nega se própi sangi, se própi povu. Ka ki ta dueu más inda pamodi más é mudjer ki nega-l. Ker dizer, se bo bu ka ta konsigi, el é ka ta konsigi. É sin ki nhos ta pensa. Jenti, kada algen, kada karneru nase ku se lan. Ka ba toma lan di kel, di kel ki é ka di bo. Pur isu ki N ta fla nhos, dja N ka faze un vídiu. pa N dispreza ningen, mas N ta fla un koza, kel ki bu planta é kel ki bu ta kodje. Pamodi si abo é un algen abensuadu, filis, ka ten dia bu papia kel kuza la. Bu ta fikaba orgulhoza, filis, alegri purki bu odja un kriola bunita, nice, ta parse sinpátika, pa mi N ka konxe-l, formada, atris, mudelu, pa bo go ki ta sta waia-waia, diskontroladu, diskontrolada. Pa bo go ki sta li di baxu bo fika ku ta puxal di la di riba poi li. Gents e sa korta live n ka ten nada faze e sa korta live ma n kre fla nhos ki ki próximo ano si fazedu nu ta ten mas sucesso ma ka nu maltrata nos mudjer no mudjer Ka bu maltrata mudjer moda bo no. É keli ki nta dexa nhos um beju grandi tchau tchau boa noite thank you Prissy Gomes nta gosta di tinha bo na nha live poi falaba um pouco ku povo di Cabo Verde li, li na nha página bu tem 4 milhão ponto 5 4 milhão e meio de view na nha página. Live ta ten um impacto grande porque ninguém ka konxeu. Ninguém ka konxeu não. Es odjau la, ma pa bu ben poi papiaba sobre bo pa alguém podi ten noson di kenha bo é. Purki bu merese un respeitu di nos tudu i para todos. N ta dizejau muitu boa noiti, forsa i koraji, susesu na bu karera, na bu trabadju i na vida prufisional i ku bu familia. Un beju grandi pa bo tanbe. Txau txau, Deus ku nos antis. Txau txau.